АллахӀан бу хастам. Синтеме хила. Деца-ненаца дика хилар, и шиъ дӀадаьлча дӀадолуш дац, я цаьршиннах цхьаъ дӀадаьлча. ВаллахӀи, да-нана дӀадаьлча цаьрца дика хилар дӀадолуш далхьара, берийн бӀаьргашна даӀ даьлла хир ма дара, къаьсттина цаьрца дика хиларехь ледарло йинчеран. Делахь синтеме хила, АллахӀа яхйина хьуна и хан, хьо дуьнен чохь вехаш мел ву. Деца-ненаца дика хилар карладаккха, и шиъ дӀадаьллачул тӀаьхьа. Муха хир ву со цаьршинца дика, и шиъ деллачул тӀаьхьа? Цара гергарло лелийначуьнца гергарло леладарца, цаьршимма йина чӀагӀо кхочушъярца, хьайн йижаршца, вежаршца дика хиларца, сагӀа даларца, доӀа дарца. Цаьршинна даиман доӀа дарал хаза хӀун хир ду? Цаьршинна тӀера лелаш долу сагӀа даккхарал дика хӀун хир ду? ХӀай бераш, синтеме хила, аша ма ала: да дӀаваьллачул тӀаьхьа ялсаман неӀ дӀакъовлаелла. Оцу ялсаман ниӀматаш, даккхий совгӀаташ АллахӀа лур долуш ду, и шиъ дийна дацахь а. Цундела ма хаза ду-кх массо а хенахь вай и шиъ дагадаийтича. Ма сийсаза ву-кх стаг, и шиъ дийна а долуш, и аьтто тӀехболуьйтуш валахь. Иштта сийсаза ву и, и шиъ деллачул тӀаьхьа цаьршинна гечдар доьхуш вацахь. ТӀедерза, хӀай бераш, шайн дайшна, наношна, цаьрца дика хуьлуш, нагахь и шиъ дийна далахь. Амма и шиъ дӀакхелхинехь, доӀа де цаьршинна, сагӀа даккха цаьршинна тӀера, кхочушде цаьршинна весет, гергарло леладе цаьршимма гергарло лелийначуьнца, и шадерриге а цаьршинца дика хилар ду. Синтеме хила, дика хиларан неӀ и шиъ деллачул тӀаьхьа дӀакъовлуш яц.